Grass road lampi bang leng cement a kibawl chih ahihmanin a etkhiakna dan khat i va nei nawn ding a, bangtan zou ta ua, bangteng bawl dingin sam lai a chihte theih uthuai ahihmanin a, hiai ah road close chih a kigelh a. Himahleh ei kileh kik ding ahihmanin a i tai lut suk chenchen ding a. Hiai. Ei tou kha kibawl ding dan hi. Noptuak mahmah bawl. Hiai veng lampi kha Dorcas Road ahihleh lampi poimoh tak ahihmanin a, ei Bungmual, Pearson leh ei mun tuamtuam zonna ding a lampi poimoh mahmah ahih ziakin, kibawl hoih zok leh chih kha mi tamtakte deihdan ahi a. Huan a school kai kuan leh paite a ding bang a, ei lampi poimoh petmah ahihmanin a, vuahzuk hun bang a student te buan neu nuau a, school kai bang ahihkeileh school kai toh buan neu nuau a inn tung chih bang om sek ahihmanin a, huaite tengteng tun a hiai cement a hong kibawl ding ahih tak ziakin a, nuam tuam mahmah ta dingin a gintak huai hi. Ala pipe koih lut, hiai tui pipe zou pen, a zou theihna diam maw. Tua chu bawl zoh nailou maw. Hiai zoh chiang a kha, inchi 5, inchi 6 lak vel bawl, second layer bawl thak nawn deuh. Hiai zoh chiang a. Hiai pen kha inchi 3 hiam maw. First layer hiam maw hiai kha. Hiai cha second layer hong pan nawn dun chin. Inchi 5 lak vel, inchi 6 lak vel hon continue lai deuh. Ahihleh hiai kha tui na buak zel uh hia leh win. Tui a lem dandan a buak zel. Tui buak kha poimoh dia maw. A bawltute na buak uh hia ahihkeileh veng sunga ten. Veng sunga tui a lem dan a buak, bawltute leh chu chang a buak zel ua. Hiai pen kha 15, a takna dia 15 days ngai di. 15 days maw. Ni 15 maw. Ok. Na school kaina lampi uh nuam hia? Ei, u Kai. Ahihleh hiai kha i bangtan khong in a zou zou din na gingta leh? A zoh di tan chet chu ka gen thei kei a. Huai Bungmual Tipaimukh Road zotna tan di hi diam maw huai pen kha. Tua hiai a zoh touhna teng kha, hiai sung na sa te kha 15 days ngak di tom mai in chin huai chiang in a second layer pan nawn di dan a gen nuam maw. Huai dan ni mai. Hiai makha lam ahihleh feet 18 a lian. 18 feet. Hiai a gari tailut phal lou chih kha huai a, a kidang dan in leh a theihtheih mai a maw. Mi hong tailut teitei khong om thou hia? An tailut teitei om a, nitak nung khong ahi deuh tangpi a. Huaite chu vengte patuam ngaihna ki duty mai a maw. YPA te loi kei leh kua kua hiam. Dak 9, dak 10 tan khong duty zel. Hong lut teitei khong om sek mah ve. Huaite kihawl kik zel mai maw. Huai dan. Veng sung mi bang in leh, hei gari kuapeuh in kinei chiat ta maw. Huai hi na bang a na gari zat khong uh a haksatna nawngkaina om hia ziak in a? Nawngkaina ti leh tulai tak a gari chu mahni in compound zat a leh kikoih thei khol lou. Mi in compound lam tuamtuam a kikoih mai. Zan deuh hi nawngkaina chu om zing mai. Veng sung YPA duty kigen ahi ve leh? Nitak chu duty zel. Hiai a area wise a kihawm ung a maw. Kou Dorcas Road area lam te kha GBC tan tang dung a. GBC sak lam a bawl chia kha Dorcas Road B, YPA lam te duty nawn, duty tou nawn de. Tua hiai in ni bangzah sung khong hon daih zou din na gingta leh Dorcas Road te pumpi kibawl zohna din a? Kha khat val lai di ve. Kha khat val lai di. A final na di ua maw. Final taktak na dia chu kha khat. Tua hiai pen kha first layer chia, din chia second layer hon bawl tou lai di chiang ua. Kha khat lam val di hi. Kei theih dan in a hiai lampi bawlna hiai Dorcas Road bang ahihkeileh Thangzam Road chihte maw. Cement a hong kibawlte kha, Central government apan a hong pai ahi chih kha ka za kha, Manipur government apan hilou maw, hiai kha nou theih dan in a dik mah hia? A sanction pai dan chet leh ken leh chu ka thei kei a, bang a, hiai PMJYK a, huai a scheme, huai scheme apat a hong pai dan ka thei. Ok, ok. Bang a lungtunhuai na sa hia leh? Lungtunhuai lua. Lungtunhuai lua, chi di. Tutung hi MLA pa LM Khaute panlakna ziakin a, hiai Dorcas Road tou cement concrete lamlian nasataka bawl ahi a, huai a VA toh YPA toh Defence Joint Meeting a thupukna mah bangin a, a etkawlna a mipite mohpuak ahi chih ziakin a, lai, hiai tou a both side a, lampi dung a both side a lang nih tuak a lai hon kihawm a. Huaite dungzui in a tuni'n ahi. Hong kipat a kipat in a well neite leh electric hitaleh mipite kim a kiang a te panpihna ziakin a hiai lampi hoihtakin a tui tasam hetlou a hon bawlsak theite, lampi, lamkim lampam a te hi na tung a kipahthu Joint Committee in a nasatakin a kigen a. Himahleh tua a kepbitna toh kisai in a lampite i tai utna tampi bang, auto te paina tampi bang thak bing ahi ta. Hileleh hiaite hi kuaman za thadah hetlou a, i khosung a lampi a hoih thei pen a om i deih ziak leh a det di deih ziak a hon kikhak tou ahi a. Kuapeuhmah in a hiai lampi khakte bang leng tua non zahtaksak mah bangin a hon zahtaksak a, hiai tuipuan kikhuhna leh a nawi laite sik lou di chihte leng thumang taka mipite i kizuih leh hi i lampi tou di ahi ziakin a, kuapeuhmah in a tua zou dek nailou chiangin a, a pai tou zohna sai taleh i sep zel te taleh hong pai tou zel di chia. Nou mipite panpihna mahmah kideih ahi ziakin a i pankhawm leh zou na ni. Kuapeuhmah in a nitaklam chiang a sik lou di hiaite chia tuipuan kiphahnate kuaman sik nawn hetlou ding. Hiai ban a gari tai theih nawnlou chih leh leng kuamah hong tai lut lou a. I kep theih tan a i kep a, nasemtute'n hoihtaka hon sep uh i deih ziak a hoihtaka pan kilai chih kha, mipi New Lamka leh mun tuamtuam a hong paisuk paitoute'n a hon na theihpih unla pangkhawm le chih hi. Hiai a Dorcas Veng a VA leh YPA leh Defence Committee Joint Meeting na thupukna bang a kha hon ngen ka hi uh chih kha mipite a thakthak in i kizasak a, noute deihsakna leh mipite deihsakna i pankhawm ziak a hiai tan tua i lampi kha kizou a, siksiat a omlou ahi chih hi. Hiai kha mipite a thakthak in a kipahthu gen kawm a hon gen ka hi. Sintex te leh khawl tuamtuam tampi a kikoih a. Huaite khong bang leng mipite a kim a kiang a khoneitute khut a kingai ziakin a, hiai ahi Dorcas Road A, B hong hih chiangin a, A a te Valupa, huai chia area leader chihte, YPA lam a te'n enkai tou a nitak in a dak 9, dak 10 tan i chia duty ahi a. Tun a Dorcas Road te zou di kita, B hong hih chiangin a, B a, YPA kha area leader leh Valupa te'n kha lampi etkaina VA te toh pangkhawm a nei tou zel ahi chih kha mipite a thakthak in i kitheisak hi. Hiai a etkaina toh kisai a kongzing a tui hoih nei, well nei om leh leng, mahni kong chiat hoihtak a zing nitak a na kap siang, na kap kawk thei zel le chih leh mipite hon kingel lai ahi. Bang, noute ziak a hiai tan kipbit a om hi ziakin a mipite tung a kipahthu hon gen ka hi uh. Kipak e. Gari lut phal louh chih mahleh hiai gari neu tamtak a liante lut lou in a neu. Hiai tung a tai muh ding tamtak om a. Bazar. Bazar nupite pan a hiai. Min gari tai lou di chih leh tai teitei chih khong. Bang i chihna uh diam. Pelpal. Kibawl suak zou ta, tua a touna ding a dai thah hun lai tak ahi. Tuikhup i chi zaw diam. Hiai mun kihubilh leh gari tai leng tawm deuh din gintak huai. Hiai mun a kihubit dan ahi. Hiai apan kihubit in. Mahni nin hoihtaka hah siang zel. Huai khat hoih mahmah dan ahi. Meh zuakte'n leng theih ding ahihleh i ninte hoihtaka hah siang a, midangte a ding a nawngkai hetlou a koih di hi.